Tulevik on juba kohal. See väljend õigustab end küll kogu aeg järjest rohkem. Aastaks 2050 peab Euroopa Liit olema kliimaneutraalne. Ja see tähendab meeletuid investeeringuid taastuvenergia tootmisesse. Aga et midagi toota, tuleb kõigepealt asuda ehitama. Potentsiaalsetest meretuuleparkidest Eesti rannikualadel oleme juba mõnda aega kuulnud ja ehk kaugemate naaberriikide kallastel juba töötavaid parke kohanudki. Tuuleenergia on praeguste tehnoloogiate juures Eestis kõige efektiivsem taastuvenergia liik ja ambitsioonikate keskkonnasäästu eesmärkide raames üks reaalsemaid, mille mahtu kasvatada. Kuigi täna oleme punktis, kus koppa veel vee alla lüüa ei saa, kibeleb Tallinna sadam ehitama võimast kaid, mis tuuleparkide loomisele ja seeläbi rohelisemale keskkonnale tõsiselt toeks oleks. Euroopa Liidul on plaan aastaks 2050 muuta kliimaneutraalseks ja sellel on suur osa siis meretuuleparkidel. Ja me tahaksime anda sinna oma panuse. Et siin, kus me täna Paldiskis seisame, siia võiks üks 3 aasta pärast valmida selline 300 meetrit pikk kai, väga tugeva konstruktsiooniga, mille äärne sügavus oleks 14,5 meetrit ja siin saaks siis vastu võtta tuuleparkide teeninduslaeva. Erinevatel hinnangutel siin Balti merre, meie regiooni ja siin ma mõtlen alates Rootsist, Soomest, Eestist, Lätist, Leedust kuni Poolani välja, on planeeritud 100 miljardi eest meretuuleparke. Ja kahjuks ei ole hetkel ühtegi sadamat, mis võiks nende ehitust teenindada. Kõige lähem selline sadam on Taanis Bornholmi saarel. Ja lihtsalt miks seda sadamat vaja on? Meretuuleparke saab ehitada väga erineval moel, aga üks selline kõige järel proovitum ja kindlam viis on paigalduslaev, mis siis võtab sadamast peale komponendid, viib need merele, paigaldab seal ära, tuleb uuesti komponentile järgi. Aga sellise laeva prahi raha ühe päeva eest on umbes 150 000 kuni 300 000 eurot. Ehk siis seda seal Bornholmi alt siia saada on ikka väga kulukas? Väga kulukas. Ja meie tahaksime pakkuda sellisele laevale siin kohta, kus ta saaks oma lasti peale võtta, viia selle siis merele ja paigaldada. Eestis või siin lähedal hakatakse sellist meretuuleparki ehitama, oleks kindlasti Eesti majandusele suur kasu. Võtame näiteks Enefiti arendatav Liivilahe tuulepark, mis hinnanguliselt on siin öeldud, jälle keegi täpselt ei tea, aga võiks maksma minna umbes 2 miljardit eurot. Et noh, kui me sealt 1% suudame Eesti allhanget või teenindust müüa, siis see on 20 miljonit, 5% on 100 miljonit. Et nii tublid, kui me ise oleme ja suudame oma tööd sinna pakkuda, nii palju see Eesti majandusele kasu toob. Kui vaatame Eesti kliimaeesmärke 2030, siis tegelikult 40% toodetud elektrist peab olema taastuvatest allikatest ja kus see tuleb, siis tahaks ette, et enne kõike tuulest ja tuulest toodetud elektritoodang peaks võrreldes eelmise aastat kasvama 3 korda. Nii et, ja kui me vaatame sealt isegi edasi, vaatame 2050, et kui Eesti ütleb, et me tahame muutuda süsiniku neutraalseks või siis kliimaneutraalseks, et siis need meretuuleparke peab kindlasti rohkem tulema selleks, et selleks muutuda ja teispidi ka see, et muutuda siis ütleme rohelise elektri eksportijaks. Et täna me tegelikult impordime elektrit ja meretuulepargid anname võimaluse elektrit eksportida tulevikus. Äsja börsile läinud Enefit Greeni planeeritav Liivilahe tuulepark on praegu üks reaalsemaid merre loodavatest tuuleparkidest, mis hinnanguliselt võiks hakata tootma aastas 4 teravatt-tundi elektrit. See on pool kogu Eestis tarbitavast energiast. Tegelikult täna on, kui me vaatame neid olemasolevaid alasid, on siis Liivilaht, siis on Saaremaa läänerannik, Sõrve poolsaare ümbrus ja ka Hiiumaa, et need on peamised kohad. Suured tuulepargid on reaalsed. Sellepärast, et juba täna on tegelikult 4 meretuulepargi arendust selles mõttes käimas, et on siis hoonestusloa menetluse protsess, tehakse erinevaid uuringud, keskkonnamõjude hindamisi ja me teame ka seda, et on esitatud väga palju taotlusi uutele aladele, nii et mis siis ootavad selle taga, et üks moment Eesti mereala planeering saab ära kinnitatud valitsuse poolt, et siis saab hakata ka neid menetlema, nii et ma usun, et neid tuleb riburadapidi juurde. Tõeme nii-öelda projektide erinevate staadiumites, meie Eesti Energia kontserin on 2 arendusprojekti, üks on siis Hiiumaa tuulepark ja teine on Liivilahe tuulepark. Hiiumaa tuulepargi puhul on siis vaja riigil planeering korda teha, et need alad sinna tagasi tekitada ja Liivilahe tuulepargi puhul praegu keskkonnamõjude hindamised, nii et ma ütlen nii, et meretuuleparkide puhul ikkagi arendusprotsess on ikkagi 10-11 aastat, nii et ma arvan, et esimesed pargid võiksid hakata ehitusse jõudma seal peale 2025. aastat, ehk siis ja sealt ehitusaeg on veel umbes 3 aastat.
Millal teil viimane piir kätte tuleb, et millal te reaalselt peate ehitama hakkama, kui te, et 2030 võiksid tuulepargidki valmis olla? See ehitus võtab ikkagi koos projekteerimisega aega selline 3 aastat. Et siis 2027 peaks olema viimane aeg ehitama hakkada. On kiire ju. Ja, kiire absoluutselt. Tallinna sadamal on ka uue kaita korralik rohepööre käsil. Lisaks prügikorjamisaktsioonidele, rohetiigri liikme staatusele, LNG kaasiterminali planeerimisele ning ringmajandusega tegelevale tütarettevõttele Green Marine leitakse kestlike lahendusi ka täiesti olmelistele küsimustele. Näiteks kasutab vastne kruiisiterminal merekütet ja jahutust ja päikesepaneele ning kruiisilaevad kalda elektrit. Kui vaadata natukene pikemalt ette, siis vesinik on üks selline, võib-olla praegu tundukene üsna ulmeline veel, aga tegelikult keemikud ju räägivad, et nendes protsessides on saaste kõige väiksem ja sellepärast me näiteks otsime sõna otseses mõttes, kuidas kalda elekter kruisilaevadel lahendada läbi vesiniktehnoloogiate, et me salvestame energiat siis vesinike kasutades. Sest siin on elektrivajadus tohutult suur, meil seda mahtu ei ole. Liinilaevadele me juba anname kalda elektrit, nii et nad ei tossa, ei mürista siin Tallinna vanasadamas. Samamoodi me mõtleme päris tõsiselt nii Paldiskis kui ka Muugal koostöös oma partneritega, oma heade operaatoritega, eks siis Alexelaga, eks ole Paldiskis ja Livatoniga Muugal, kuidas luua lausa vesinik tehnoloogial terminal, et ta tegelikult võib väga mitmel moel olla ka eriliselt kasulik, mitte ei toeta end rohepööret. Ma arvan, et esimesi tulemusi me võime näha palju mitte enne 10 aastat. Sest vaadake, küsimus ei ole ainult, et sa toodad, vaid sa pead leidma ka kasutajad, et sul tegelikult töötama kogu ahel. Ja see võtab natukene aega. Rääkides korra Paldiskist uuesti, siis on natukene selline kummaline olukord, kus plaanitakse Eesti suuremat meretuuleparki, statud, aga teie tegelikult tahaksite juba tööle hakata, et kuigi riskialtid olete? Jah, see on nii, et eks äris on alati riski, aga siin on ka, kui mis puudub rohepööret, vaja natuke missioonikamalt käituda. Ehk võib-olla võtta riske. See on nagu meie kõigi ühine asi, sest muidu neid eesmärke, mis on tuleb siit, eks ole, mitte ainult EU-st, vaid ma arvan, need on maailma eesmärgid, me ei täida ära. Ja kui me räägime konkreetselt Paldiskis, siis seal on meie roll ka üsna mitmekülgne. Jutt on siis seal kai see investeeringust, kus siis ehitada ja teenida tuuleparke. Ma arvan, et tuulepargid, eriti meretuulepargid, kaasa arvatud on väga olulise tähtsusega roheesmärkide teenindamisel. Ja see tähendab tervet ökosüsteemi ka kai peal ja kai tagalas. Et siin on, ma arvan, võimalusi palju ja loomulikult tuleb siis roheesmärkide nimel natuke riske võtta. No piirkond on ju suur, mida selline suur kai võiks tegelikult siis ju teenindada Taanist põhimõtteliselt Eestini välja, kõik riigid teised. Et mis siis juhtub, kui meie ei võta seda riski praegu? Ja ongi nii, et on konkureerivad sadamad ja konkureerivad ettevõtted, ehk tuuleenergia tootjad. Nii et siin tuleb olla väga terav. Ja on vaja väga kiirelt nüüd tegutseda, et meil on päris pikalt läinud aega nende planeeringutega, lubamatult pikalt. Ja ütleme ausalt, et siin on meil Läti sadamad konkurendid, Poola sadamad, Skandinaavia sadamad. Nii et loomulikult me ei räägi siin ainult ühe-kahe tuulepargi teenindamisest, vaid see on ikkagi kogu Läänemeri. Võib-olla ka kaugemale. Et kui meie seda esimesena ära ei tee, siis võib selle keegi teine ära teha. Täna Enefit Green on öelnud, et nende park võiks olla esimene meretuulepark Baltikumis. Et siis meil võiks olla esimene meretuuleparke teenindav ehitussadam Baltikumis. Tulevik on juba tõepoolest kohal ja summad, mis taastuvenergia tootmisvõimalustesse suunatakse, on võimsed. Kui uus kai on lähemate aastate muusika, siis mitte vähem imposantne laev, mis aitaks nii tuuleparkide ehitamisel kui hilisemal teenindamisel kõvasti kaasa ja raha kodumaale jätta, on meil juba täiesti olemas. Kuidas Eesti kõige tuntum jäämurdja üldse asetub tulevaste meretuuleparkide konteksti?
jäämurde ainult ta kindlasti ei ole. Ta on ikkagi multifunktsionaalne laev, mis tähendab seda, et me oskame teha ka hästi palju muid töid, kaasa arvatud kõik suur tööskaala tuuleparkides. Ehk siis meie saime oma koolituse kätte juba 2013 alates, kui me töötasime Saksamaa tuuleparkides, Borwin Alfa, Borwin Beta on nende nimed. Ja me töötasime seal nii tuukritega kui kraanadega, ehk siis Botnica on tunduvalt keerulisem kui esialgu ta paistab välja. Mida Botnica veel teeb, et tõesti ega siin polegi seda jääd ju kogu aeg murda? See on meie õnn, kuna ütleme, Soomes on kaks samasugust laeva, mis seisavad juba väga pikka aega, neile lihtsalt tööd ei leita, siis meie oleme vastupidi, meie oleme ikkagi suure osa aastast katnud erinevate töödega, on siis jäämurdmine või teaduslik töö. Näiteks sellel aastal on väga suur rõhk olnud Kanada teadlaste kõik võimalikel teadusprojektidel Arktikas, mis on ka tänapäeval siis väga selline kuum teema, kuna need arktilised mereteed, mis ikkagi vaikselt kliima soojenemisega on avanenud, on annud ka kõik võimalik lisa selliseid väärtusi ka meie töösse. Ehk siis reaalselt Botnica sellel suvel on töötanud Kanada Arktikas, Kanada teadlastega, meie meeskonna, meie paatide, meie võimekusega ja teinud kõik võimalik veealuseid ja veepealseid uuringuid. Kui me nüüd räägime ehk ikkagi tulevast Liivilahe suurest meretuulepargist, siis mida Botnica siin ära teha saab? Et siis on ju ikka kodulaev kodus seda tegemas. Botnical on peal kolm kraanat, ehk siis ta saab teha väga palju erinevaid töid, nii samuti kui vee all, ka vee peal. Botnica võimekus on selline, et ta võib peale võtta süvaveetuukreid, kuna tal on keskel nii nimetatud basseine, ehk siis moon pool keerulisemas keeles, mis on siis 6,5 × 6,5 meetrit selline šaht, mida kaudu me saame siis veesata, ehk siis vette lasta erinevaid tehnikavahendeid, suuri roboteid või siis ka tuukreid. Ehk siis me saame töötada nii vee jalgu, vee peal ja siis teatud kõrguse, nii et kui me räägime nüüd tuuleparkide ehitusest, siis meil on võimalik peale panna ka sellist tehnikat, kust saata siis kõik võimalik ehitusmehi materjale siis selle sama tuuliku torni peale ehitamiseks.